Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。今日のトピックは何でしょう? Oh, okay. So this topic is going to be a continuation of the last one, which was like drawing forms, shapes in perspective, like looking up, and like looking down, worm's eye view, bird's eye view. But today I'm going to be a little more specific in terms of like drawing the figure. はい、今日のトピックは先週の続きですね。フォームとかシェイプとかを鳥の目あるいは虫の目で見た時の、視点を変えてみた時にどんな風に見えるか、どんな風に描いたらいいかについてお話ししているんですけれども、今日は人物を描く時にそのルールを適用するっていうことをやっていきます。Alright, so I'm going to try to keep it simple as possible, but just a quick review in terms of what I spoke about last time. はい。では簡単にですね、先週のおさらいからいきたいと思います。So basically what I spoke about last week was like when you have like converging lines, and then you contain those lines by having like a form like go over it. We have this sense of things going away in space. はい、2本の線があってそれがどちらかにこうつぼまっている、そしてその上下を閉じてあげることによってどんな風な形であるか、そしてそれをどこから見てるのかっていうことを示してあげることができます。The more dynamic or the closer I converge the lines, the greater the sense of perspective we're going to get. はい。で、そのどの程度すぼませるかみたいなことによってさらにこうダイナミックに、大きさを変えてあげることができます。And obviously, if the lines are converging down, we have a sense that we're up top and that we're looking down, obviously, right? And the other thing I also again I mentioned was like to make sure that you have a sense of things overlapping, So if I take, like let's say like some spheres, and then I overlap them like so, but also, in a smaller, in other words, like they're getting larger in the front, small, going away, getting smaller. It's the same principle as like the converging lines, right? はい。で、右上の絵に描いた通りですね。こう大きいのがあってちっちゃいのがあって、それに向かってすぼまっていく。しかもの面が見えてるということで、上から見てるぞっていう感じを受け取ったわけですよね。で、今度今下の方に行きましたけれども、丸を描いている。それがオーバーラップっていう原則を使って、手前と奥を示してあげる。そして手前は大きく向こうの方に行くに従ってちっちゃく描いてあげるっていうことですね。このルールは実は、すぼまっていく2本の線を描いているのと実は同じことです。これによって視点を示してあげる、あるいは見てる人との距離を示してあげることができます。Okay. So, it's not that far of a step like to take these ideas and then apply that to like drawing the human figure. Let's say we're going to draw like the human figure from let's say looking up. Okay. はい。で、これからその人に当てはめていくわけなんですけれども、その人だからすごく難しいってことじゃなくて、しっかりこの原則を当てはめてあげればいいっていうことで、簡単に説明していきますので見ててください。Actually, okay, I'll try to make it big over here like this. So you know what? I'm going to take the same concept of spheres, just to lay it in really quickly, actually, and then I'll fine tune it after that, right? はい。後で直すとしてですね、まずはこう丸を書いてます。丸って3つですね。Okay. Now, so I think we know that this is in front, that's behind that, and this is like all the way in the far rear, right? はい。で、1番が一番手前で3番が遠いなっていうのはなんとなくこれで皆さんもお分かりになると思います。Okay. Now there are many ways like we can work this. I tend to work, with I like spheres a lot. Unfortunately, sometimes we work too much with just like rounded forms.
it gets a little bit difficult, or sometimes we get a little bit lost, like where things actually, where the turning edges actually are. You know, so sometimes it might be helpful to make more like box-like forms, or to box things off a little bit, so we can have a better sense of like where the things are going to turn, where the turning edge is. で今キー先生は特にウォーミングアップの時から丸で視点を示すとか立体感覚を示すということが好きなので、丸でまず書きましたけれども、丸はいいんだけれどもどっち向いてるっていうのをはっきり示すためのエッジがないんですよね。角がないんですね。で角を少しつけてあげることによってどこを向いてるんだよっていうのをもっとしっかり示してあげることができるので、今こうですね書いてますね。こんな風な角がありますよっていうところ。Right. So I'm taking our snowman, okay, and I'm making more of like a box-like form here to overlap now. はい。で今角つけてあげたので、最初はね雪だるまくんみたいだったんですけれども、こう箱が3つ重なったようなものになりました。Right. So now the converging lines are a little bit clearer here because I boxed them off obviously, and again, we do have the sense like we're looking up at something, and also there's also this we see the converging lines in here as well. That also helps, like between these ones, because obviously, when they're rounded forms, it gets a little bit lost. But here, it makes it a little bit clearer. はい。でボックスになったので、今度辺が見えたから3つ重なっているボックスの辺が遠くに行くに従ってこう収束してるっていうか狭くなってるっていうのははっきり分かると思います。そして今度ですね、この内側に入っていく線もやっぱり近くは開いて遠くは閉じていくっていうことを考えてあげると、こんな風な線の引き方になるかなと思います。Okay. Another thing here now, I just put a bunch of box forms here, but I didn't put any appendages. I didn't put any arms, anything like that, right? はい。で大体これが人に見立てられるかなっていう感じ、しかもそれを下から見上げてる視点の人に見えるかなっていう感じにはなってきたと思います。でもまだこう腕とか足はつけてません。Right. So I can take the same principle that I have over here, like with the cylinders, and do the same thing. Just to make it clear that we have some cylinders that are going off in space, like so. So again, I'm using the same principle of converging lines here. はい。でこの腕を描くときにですね、シリンダーのこう一点に収束していくっていう狭くなっていくっていう理論を応用してあげます。Right. So let's say for the arms, okay, it's gonna be like a giant, I guess, obviously. Well, when something again, if we're looking up at something, it's going to have a sense of being like a giant to us, right? So it will have that sense of being larger than life. はい。なんとなくねこう書いてるうちに巨人っぽくなってきたなって思ったって今キー先生言ってるんですけども、いずれにしてもですね、下から見上げるとそれが見上げてる人見てる人。見上げるとですね、見上げてみるとこの視点から見るとこう物が実際より大きく見えたりするんですよね。It's okay. So I'm sorry. So but this the same principle that I'm having here, except that the cylinders are going up this way, right? はい。で見上げてるんだよっていうことを示すのはこの円筒でシリンダーで書いてあげたのと同じ理屈を使ってます。底辺の方が見えてて遠くに行くほどすぼまっているっていう円柱を書いてます。Okay, so really at this point now, I could lay the legs on here as well if I wanted to. Again, just as like cylinders, pretty much, right? はい。でまたさらにここにですね足を描くとなるとまたシリンダーを使ってあげればいいわけです。
You know, it's the same thing. We're having like converging lines, you know, going up and away from us. So obviously, yeah, you know, this would be like the perspective. Let's say if we were like a little mouse on the ground, you know, yes, you know, this is what we would see. はい。で、足も向こうの方がすぼまっていく、手前の方が大きい広いラインになってます。おそらくですね、ちっちゃいなネズミさんが人間を見上げたらこんな風になるかなって思います。Okay. I mean, I could go a little bit farther with it, but I'm not going to go, you know, because I can keep going with the legs, but I want to keep it simple for now. But I think, you know, we do have a sense of, yes, I mean, actually, if we were to straighten this out, you know, we would know, like, you know, this would be in the proper proportions, right? はい。まあね、足の先の方もどんどん描いていってもいいんですけども、まあこのくらいでだいたい原則を説明できたかなって思います。で、これがですね、今下から見上げてるから辺が見えて、そしてこうすぼまってっていう風になってますけれども、これをこの人をこうヒュッと起こしてあげれば、プロポーションが正しくなるんじゃないかなって思います。Okay. So, I'm going to do that. Okay, so make that a little bit clearer in this case. Boom, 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 boom. I'm just doing this like for clarity. That's all. はい、下の方になってる面をね、影にしてあげるとこうちょっとしっかり関係性が分かってくると思います。Okay. So maybe some looks like some Showa era giant robo kind of. But you know, funny as it is, you know, a lot of those cartoons, you know, they were always like they were showing the characters like from this perspective all the time actually. はい、まあ、なんとなくね、昭和時代のロボットみたいのがジャイアントロボみたいなのができてきましたけれども、いずれにしてもこれはもう本当にベーシックな原則を説明したまでなんですね。この視点で見るっていうキャラクターを見るっていうのはいろんな漫画だとかアニメのキャラクターに出てくると思います。Yeah, be like a little boy here, you know, like go. 肩にね男の子乗せてね。はい。I'm sorry. Okay. All right, but I think it's pretty clear, you know, that you know we're looking up from this point. You know, all the volumes are here. So one, you know, we have things overlapping. You know. Wherever we can, like obviously the legs are overlapping a little bit over the bottom part of the torso. Okay. Now here, yeah, I put a little form here, like say like for like where the midsection would be, just to make it for clarity. But obviously, like you know, the bottom part of the torso is larger. Upper part's going to be a little bit smaller. Head's going to be a little bit smaller. You know, again, I try to have the overlap, like for the neck and like for the midsection area to help sell it. はい。で今これジャイアントロボみたいになってはおりますが、原則どんなところにオーバーラップを見つけ出すかっていうところで、こう太ももとお尻のところ、あるいは、骨盤とそれから胸郭のところですね。で、まあ、胸郭のところ下から見上げるとここまではへっこんでないと思うんですけど、まあ、このくらい書いてあげると分かりやすいかなと思って書いております。それから首と頭とかですね、そういったところ重なって見えるパーツのところにオーバーラップあるいはマジック T のようなものを使いながら、そして手前は大きく、奥は小さくっていうのを書いてあげると視点がはっきり示せると思います。Okay. Now, from this angle, you know, yeah, you know, because I'm just making these large forms, so you guys can see it clearly. The volumes for the arms are not really overlapping so much right now because of this particular angle. You know, if I was to angle it more, you know, then you know, the overlap would be much clearer. Or, for example, if I don't know, oops, if Iはい、今説明しようとしているのは、まあ、腕の角度ですね。腕って結構自由に動きますから、それによってオーバーラップの感じって違ってくるよねっていう話ですね。今最初に書いたバージョンっていうのは手をだらんと下に垂らしてました。Right. So let's say like you know his hand was like coming a little bit forward like that. You know, then obviously you know we're you know the overlap is going to be a little bit clear to see in this case because it's angling forward, so we're even more underneath it at this point.
but this one is a little bit more down, so we won't see it as much. はい。で下から見た時に向かって、右側の腕っていうのがこう前にちょっと振り出されているので、そうすると本当に真下から見上げるような形になるから、オーバーラップがもっとこう激しくなると言いますか、断面のところがよく見えるようになっていくと思います。Okay, so before I lose time, actually I won't go too far. Let me take this same idea, but let me do it from the opposite perspective. Okay, so I'm gonna take it from like looking down at him. Okay. はい。はい、それではですね、今見上げるをやったので、次は見下ろすをやってみたいと思います。全く同じ理屈で書いていきますので、難しいことはないんじゃないかなと思います。Okay, 1 second, please. Okay, good. Make sure that she's gonna cooperate with me. Okay, and zoom. ロボくんがちっちゃくなりました。All right, so yeah, we have. Actually, I might have to hide the robo. All right, put him here. It's fine. Here is okay. All right. So let me. I'll put another one. はい、もう一回書いてみますね。So what did I do before? So before, I did some overlapping circles for us, like looking up, right? So, but now I'm. これは見上げる視点で書いた時の3つでした。今度は見下ろすになるので。I'm going to do it in the opposite way. So now I'm going to have the spheres going down. はい、今度は3つこう重なった球が下向きになってますね。一番上が一番大きくっていう形です。All right. So obviously, we have the sense of now, we're looking down at something, right? はい、この3つの玉を上から見てるようなそんな感じを受け取りますよね。Now, again, the small problem is, because these are rounded forms, in terms of where the edges actually are, the true edges, it tends to get a little bit lost. So I'm gonna box these off a little bit. Right? はい、先ほどの例と同じです。丸いとどこがどこだかよくわからなくなってしまうので、エッジをつけてあげて、どこの面をどういうふうに向けてあげるかっていうようなことをやってあげます。Okay. So now if I put like a box like that, okay, and then like another box like so. はい、1個目はボックスになりました。そして2個目もボックスになっております。Okay. You know what? And maybe I can do a little bit more with this one. And actually, because of the head, actually, I'm gonna lay another head up top here. Actually, so I'm just gonna put a fresh new box form up here. はい、で上にもう一つ今回はボックスを付け加えてます。さっきなかったやつなんですけれども、これは上から見下ろしている人っていうふうにするためにこんなふうにしてます。Okay, and then this can be like the head here, for the eyes or whatever. This will be the shoulders, and then the same thing. Like the arms will be going down. Be like downward cylinders, obviously. はい、だいたいこれで体の方はできましたよね。で、頭も描いて、目の線も描きましたというところで、今度は腕です。腕はシリンダーで描いてあげましょう。Yeah, there'll be certain things we could not be able to see because it'll be overlapped by other forms, actually. オーバーラップがありますので、ちょっとね、この肩のあたりのボリュームに隠れて見えないところもありますね。So, and then the hands will be down here like that. So, again, what makes it work is the fact that we have lines converging downward again. はい。で、いろいろ言いながら書いてきましたけれども、すべてにおいて下の方に向かってすぼまっていくっていう原則が当てはめてあります。Right. So, but all I did, was
when I took the rounded forms, I boxed them off, so we have a clear sense. I guess what really sells it greatly is really the fact like we have like the converging lines. That's what really makes it, because we have the sense of things going down and away from us. Right? はい。で、一番大事なの、遠くに行くに従ってすぼまっていく、まっすぐ見た時には平行の線がすぼまっていく、すぼまっていく、すぼまっていくっていうようなこの法則を使ってあげると、もうすごくはっきり視点が定まってくると思います。上から見てるっていう感じが出てくるんじゃないかなと思います。Okay. Actually, I'm gonna. This is very, very, very boxy looking, but I think it's but we have a sense everything is going down and away, from us. So to get that sense. はい。で、私たちが見てるのはこの人上から見てる。で、その目から遠いところの方がちっちゃくなって遠くなっているっていう感覚がはっきりしてきたと思います。Okay. And this is basically like the same again. Like I was kind of joking, but it's true. You see this kind of angle for like giant robots, like maybe like he's standing like over the city or something like that. We have like this kind of perspective, which also gives a sense of scale, actually. はい。ジャイアントロボかどうかは分かりませんが、こんなものが街の中にドンって立っていると、大きいなっていうことも感じるだろうと思いますし、とにかく視点として上から見てるっていうのははっきりしますね。So I know this is very, very boxy, but the thing is like this is just really a lay-in for you to put your details on top of that, basically. So I mean, obviously, people don't want to look at boxes and cylinders, no. But it doesn't take much, like to take this and then to basically, what you can do, just to give you a tip, you can, you can ghost your image down, and then from that, you can lay in your forms a little bit more accurately in terms of what you're trying to get, in terms of like, let's say that you're trying the head. So this will be the top of the head, the eyes will be in here like that. So again, this is just to help you to get your mind in the right direction, so you can lay your figure in correctly. はい。これを見た人はですね、おそらく箱人間だなとか、箱人間プラス円柱で描いたんだねって今皆さん思ってらっしゃるかもしれないですけれども、これを仕上げていけばいいだけなんですね。今のはもう本当原則を守って書いてどこから見てるんだよっていうのをはっきりさせてあげただけなので、ここをですねレイヤーを薄くしたりとか下敷きとして使って、その上からここが頭のてっぺんでここに目がこんな角度であってっていうふうにしながら仕上げの絵を描いていけばいいわけです。でその仕上げの絵を見た人は最初は箱人間だったのに綺麗になったねっていうんじゃなくって、絵が上手だねっていうふうにねきっと言ってくれると思います。Okay. All right. So I'm gonna stop there for today. Okay. So, but when you guys, when you work at it, look, don't try to get everything like on the first, on the first try. Let your lines, when you draw, be loose and like I say it, don't try to make perfect lines on the first try. You want to get the big idea first, and then fine tune it to your clearer ideas after that. So I guess big ideas on top, smaller, so big ideas first, and then smaller ideas after that. はい、で今日のまとめとして皆さんにお伝えしておきたいのが、最初はルーズに書いてだんだん仕上げていくっていうことです。最初に細部に入ってしまうとそれができなくなってしまうので、まずはアイデアをしっかりと書いてあげる。アイデアをクリアに持つっていうことから入って、そのアイデアをラフに書く。で、どんどんと細部に入っていくっていう順番にやると難しいこともできるようになっていくんじゃないかなと思います。Okay, so with that, I'm going to pause for today, and I'll see you guys next week. はい、では今日のトピックはここまでです。また来週キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。See you next week. ありがとうございました。